5 AM ahi nalai. Tuni Lamka vel a kajot kit ding. Achaina jeng kavang gave tange. Hitia chun, tiu, boina lang chu kapel got diu ahi. Iti jam khe poi, ana veu te. Chula ko Bongmol lang. Khoneo to, Bongmol ko jot ne. Bongmol chan ang pha de Khoneo. Simtong Bungko bro. Bongmol. Bopia pa tha bel kipat doh diu. Kachen diu gari chu. 7 AM vel in cycle kang le tai kipatna. Let's start from the beginning. Cycle kang le. Ukhrul lang kipatna kavel diu jeh a cycle lang kakile uva. Kakholang mama kale thim kit ding. Molkon Bazar kale pat kit tauve. 9, 8, 19 vel. Lhungtin kale gei kit tai. Lhungtin le gampum vadung, ihang le jil vadung, isuhton lai tah katauve. Gampum school kai lai a, kisilna ji mun. Ngalam behseh nei kate. Chilang khu jil vadung keiho kona pat a hung long pa, chilang pang hung, ipi kona pat hung long pa. Very long ha. Chilang ihang vadung. Pasong lang lam. Pasong ta. Molnom, Molnom khosung. Litan Sareikhong. Rice Hotel. Litan Sareikhong a jingkah bu kane uve. Litan Sareikhong a bu kane uvin, kane jou jou uvin. Toilet katou kit tai. Litan Sareikhong. Kache kha lou tuni masapen. Boi jeh a lang kiho e. SL Zokam. Kuki village ahi ta. Palin lang eimi kho kapha tauve. Kala. Kahung len lhah nau chu tijat umdan chu. Meilhou kimu ta, meilhou. Meilhei na bol hon kamu. Gari a hung lhai thil thah le hon kamu. Tua chu kalhai kit kai sa dip cha ta kalhai le Pathen lungset atai. Eimi khosung kalhai lut atai. Boi tapon. Molnoi. It's Scotland High. Pallel Molnoi kahung tauve. 4:22 vel a Pallel Molnoi kalhun uve. Lang bazar khun kiche le meilhou um tauve. Cha don khom thei tauve. Kaloi nu hi koi hi kahe he. Hong kikha ma hi koi hi kahe poi. Ye kata lampi ji ahe lo. Tam na. Sorry to interrupt your video. Ba busy. This is not my thing. This is small one. Gun ba jong ka pal pe no. Lai a pana hung gamlan lai chu. Hung khu ti mai thei chu. In ka lhung mong mong tai. 11:27. Ha, vut nang ka pong than. Ka sen mel pot le ka dan. In namsel ka lhung tai. Kei nga chom khat ka ajo na. Video hi chan chu tan te a. Ka lel behseh ne.